Welcome to the world of entertainment, connecting people with culture. Enjoy one app for TV shows and 24/7 music. Available on major apps worldwide. Download today. सलाम नमस्ते सत श्री अकाल मैं हाँ मोनी गिल सत श्री अकाल नमस्कार अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो अमेरिका। इलेक्शन हो गई, ट्रम्प साहब जीत गए, कमला जी हार गए। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੈਨਲ 'ਚ ਨੇ ਸਾਦਗੀ ਗਿੱਲ, स्पेशलिस्ट पैनलिस्ट ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ ਸਾਦਗੀ। हिस्ट्री मेजर सत श्री अकाल, मेरा नाम है सादगी गिल। मैं दोनों प्यारे प्यारे दी बेटियां एंड ऑल्सो मैं अपनी एजुकेशन वर्जीनिया कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटी तो किता आ। मैं एक साइकोलॉजी मेजर दे विच अपने बैचलर्स लई, बट ऑल्सो साइड ते मैं AP US हिस्ट्री दी ट्यूटरिंग करदी हाँ एंड जिन्हें भी मेरे बच्चे सी ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਟਿਊਟਰਿੰਗ ਕਰਕੇ 5s ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ AP एग्जाम ਦੇ ਵਿੱਚ, which is the highest score. So you know, when you say ਬੱਚੇ means ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ student, yeah ਇੱਕ को पता ही है। and the reason ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ politics ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਦੀ they know more than us. ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਾਦਗੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਾਈ ਡੋਂਟ ਯੂ ਗਾਈਡ ਅਸ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਆ, ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਨੇ, ਲੋਕੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੋਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟ ਨੂੰ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰਾਸ ਰੂਟ ਤੇ ਆਨੇ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਸ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ, ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਸਾਦਗੀ? okay, so ਪਹਿਲਾ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਐਂਡ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਦੀ ਆਨਸਰਸ ਦ ਸੇਮ 3: ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ, ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ, ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੇਟ ਕੈਪੀਟਲ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਐਂਡ ਉਹਨੇ ਦੇ ਗਵਰਨਰਸ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਐਂਡ 3 ਹੈਗਾ ਲੋਕਲ। okay, just because ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸੇਮ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ for state does not mean we local elections the which ਤੁਸੀਂ same ਹੋ। For example, ਆਪਾਂ ਮਨਾਸਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੋਟ ਪਾ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਨਾਸਸ ਦਾ ਮੇਅਰ ਆ, ਕਿਉਂ? ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਮਨਾਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ। ਜਾਂ ਆਹ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਕਿਹੜੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਆ, ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਲਾਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ right now। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਫੈਡਰਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਸੋ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 10 ਚ ਲਾਊਡਨ ਕਾਉਂਟੀ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਫੋਕਰ ਕਾਉਂਟੀ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਪ੍ਰਿੰਸ ਵਿਲੀਅਮ ਦੇ ਕੁਝ ਹਿੱਸੇ ਸੀਗੇ, ਮਨਾਸਸ ਸੀਗਾ ਔਰ ਕਲਿਫਟਨ ਦਾ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਈਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਸੀਗਾ। ਹੀ ਵਾਸ ਹੇਅਰ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 10 ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 22 ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਔਰ ਉਹ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 'ਚ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ? ਸੋ ਫਰਕ ਇਹ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕਿਵੇਂ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ with who'smylegislator.com। ਉਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵੱਖਰਾ ਆ, ਸਟੇਟ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਫੈਡਰਲ ਸੈਨੇਟਰਸ ਯਸ ਫੈਡਰਲ ਹਾਊਸ ਆਫ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵਸ ਦੋਨੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC ਵਾਲੇ, ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਟ ਵਾਲਾ ਜਿੱਥੇ ਰਿਚਮੰਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਰਜੀਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵੱਖਰਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਆ, ਐਂਡ ਸਟੇਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡੈਲੀਗੇਟ ਆ state version of House of Representatives, you know how there's one in DC, there's one here in Richmond too. So ਉਹ ਵੀ ਵੱਖਰਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਆ। you are telling me ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 10 ਚੋਂ ਸੁਹਾਸ ਸੁਬਰਮਨੀਅਮ ਐਂਡ ਮਾਈਕ ਕਲਿੰਸਕੀ ਰਨ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਤੇਗਾ ਉਹ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC ਜਾਏਗਾ। ਰਾਈਟ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ but they were not senate, they were House of Representatives ਜਿਹੜੇ ਹਰ 2 ਸਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਸਟੇਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਚੋਂ ਜਿੱਤਣਗੇ ਉਹ ਰਿਚਮੰਡ ਜਾਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਸਟੇਟ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਕੈਪੀਟਲ ਹੈ। ਇਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਡਿਟੇਲ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ
ਭੈਣ ਭਰਾ maybe they know more, yes. And I can tell you one thing, ਜਿਹੜੇ ਵੀ other countries ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓਗੇ ਉਹ states ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ. Like it's not the state of Punjab, it's not the state of Ontario. India ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ states ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? States ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਹਰਿਆਣਾ, ਪੰਜਾਬ. Is it state or is it providence? It's a state. It's a providence. Providence, my God. So, quick little history about the United States. United States of America, the ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਹੈ, it's 50 different countries in the name of one country. 50 states of America. ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ elections ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਜਾਓਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ, there's a big fight for federal government and state government. ਕਿਉਂ? Because in the Constitution, every state is its own little country. Yes. That's why Maryland, the laws, Virginia, the laws, they're all different. Right? And you, federal government, ta states the vich nahi penda, because at the end of the day, jehde states ne, they're their own little countries. As long as your constitution ne dasya bhi federal government ki kar sakde ne, federal government's the parent. Right? And ek 5-year-old nu parenting karna is very different from a 25-year-old. Right? Okay. So United States jehda federal government hai, they're one of the states ya bachche ne, they're 25-year-olds. They can't, the federal government cannot tell their states what to do. They can be consultants. Like me, you can't tell me what to do. We huni pande manj, huni minu gadi de, but ਤੁਸੀਂ request ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ and it's up to me ਜੇ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਨਾ, right? ਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ. ਹਰ ਘਰ ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਾਂਡੇ ਮਾਂਜ ਦੋ, ਇਹ ਕਰ ਦੋ. ਤੇ ਬੇਸਿਕਲੀ ਟਰੰਪ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਾਂਡੇ ਮੰਜਵਾਉਣਗੇ ਜਾਂ So he is a Republican, and a Republican nu a mandane we federal government less parenting kare states the now. So Trump is like, I'm gonna tell you we minu gadi inne vaje chaida, je tu de sakda, thank you, je nahi then I'll figure it out. Oh. Democrats are like minu gadi 5 vaje chaida, I don't care, tu chaida. So one is like Kuldeep Gill, one is like Moni Gill. Relaxed. Republican, when it comes to states' rights, is relaxed. But to see a sochna chahiye as voters, kede issues the which you should be relaxed and kede issues the which you should be strict. For example, civil rights the which you should be very strict. Vi jinne races hagene, they should all be equal. Remember? Before federal law hoya si, before the civil rights movement with Martin Luther King Jr., one of the A fights see we federally, sare states agree kare, we sare races equal hove. Before that, sada go separate but equal see, matlab it was up to the states, be a black person versus a white person, if they're equal, if they're less equal, or if they're, 30% equal. It's up to them. So, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਰਨੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇੱਕ ਤੇ ਮੇਜਰ ਚਲੀ ਗਈ ਹੁਣ ਇੱਕ ਦੂਸਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਹੁਣ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਹੋਣੀ ਐਂਡ ਦੈਨ ਉਹਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ So it's very important in the sense where small picture ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ yes it's not my district, it's a smaller district, it's not the federal election jithe just for the state of Virginia and for our district jithe where we get to vote for Suhas or we got to vote for Mike, right? This one is a smaller district because it's for the state of Virginia, and even though we got to vote in the House of Representatives, we don't get to vote for State District 32. Okay. Does that make sense? The lines are different. Your borders hagene. So yes, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ I shouldn't volunteer, I shouldn't look into the politics because ਮੇਰਾ district ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. I can't vote for them. But actually what's most important is the big picture. ਜਿੰਨੇ ਵੀ Virginia ਤੋਂ ਥੱਲੇ states ਨੇ, okay, are they Republican or Democrat? Are they red or are they blue? Virginia is blue right now. Virginia is blue, but what are the other states all the way till Texas? Most of them are red. Yeah. And Virginia kaho ja state hai. Whereas southern states, jada sada culture, it's different from the other states. You can't compare Punjab to Tamil Nadu, right? They're different cultures even though they're states of the same country. And so it is important hega vi tusi apne state the culture vekho. Virginia was the biggest one in the Revolutionary War. Jada British jada state ne hega sada jithe pa rendia, we were one of the first states to say sanu British nahi chahiye, we want our own country,
right? So mindset no ਵਿਰਸਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ Virginians ਨੇ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਇਨਸਾਫੀ ਹੋ ਰਿਹਾ we're going to take a stand. We're not going to tolerate it. Okay. All mindset jarna of your voters is very, very important. We are like individualistica, right? We're not going to sacrifice our self-respect or what we deserve for the bigger picture. Okay. Right? A basic ਜਿਹੜੀ ਕਿ politics election ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਗਿਆਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਉਮਰ ਨਾ ਦੇਖੋ ਕਲਰ ਨਾ ਦੇਖੋ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ ਕਾਲੇ ਵਾਲ ਇਹ ਨਾ ਦੇਖੋ ਨਾ ਵਾਲ ਹੋਣ ਸਿਰ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਦੇਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਗਿਆਨ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਜਰਨੀ ਆਪਾਂ ਵੱਡੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਏ ਆ ਇਹ ਐਪੀਸੋਡ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਊਚਰ ਚ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ 16 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ 16th ਨੂੰ ਨਵੰਬਰ 16 ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਵੋਟ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਲੋਕਲ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਈਵਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਲਾਊਡਨ ਕਾਊਂਟੀ ਜਾਂ ਉਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ ਪਰ ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਫੈਮਿਲੀ ਫਰੈਂਡਸ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਗੋ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਵੋਟ Yes. Go and vote. So what's important is we to see apne jede vi run kar rahe ne right now ek primary ho rahi hai. Yes. Primary any of Republican versus Democrat. Oh normal election hai. Primary we jinne vi Democrats ne oh vote kar rahe ne we apa kaun chahande hai Democratic Party nu represent kare. Okay. Ek candidate leke aande ne, right? And the Republicans are doing the same. We jinne vi Republican candidates ne ohi vote karne vi minu a Republican chahida. Okay. And then for bacho it'll be one Democrat versus one Republican. As a young generation and as a female ਆਪਾਂ district 32 ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਰਾਈਟ ਕਿਉਂਕਿ district 10 ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਆ ਤੇ 32 ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਐਸ ਅ ਵੋਟਰ ਫੀਮੇਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਅਮਰੀਕਨ ਪੈਰੈਂਟਸ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਅਨ ਆ what are you looking in a leader what do you want So the problem with Virginia and I'll make it short is that chija like racism and sexism illegal but lawmakers find loopholes in the laws because jede bhi laws made ho rahe ne they're 1,000 2,000 pages long so they'll find little loopholes where they can allow racism or sexism or anti-religious stuff or more Christian stuff versus jede bhi Sikh ya other religions so it's more important fi tusi aaj ek candidate nu pick karo ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰੇ ਇਹ ਨਾ ਕਹੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਦੇ ਕੋਵਰਕਰ ਕੋਰ ਸੈਨੇਟਰ ਆਵੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਉਂਝ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਕਹਤੇ ਰਾਈਟ ਬਿਕਾਜ਼ ਵਨ ਪਰਸਨ ਮੇਕਸ ਦ ਬਿੱਲ ਐਂਡ ਦੈਨ ਸਾਰੇ ਵੋਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਓਕੇ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਟਰਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਰੀਡ ਕਰੂਗਾ the entire document ਵੀ ਜੇ if they sneak in the bad policies we all person catch kar sakde ne and they can change it before it goes onto the floor right second thing important hai vi jehda mera candidate hai cuz apa ek democracy nahi hai apa ek dictatorship nahi hai we're a democratic republic matlab people har issue te vote nahi karde we vote for a person to represent us okay na hove vi I vote for somebody and jehde policies that they ran on that ulta ho jave when they go to the office because there's nothing that you can do you already voted they're already in office there's nothing you can do until the next election right and another thing that's very important is jede bhi candidates tusi vote karoge they have solutions anybody can say racism is bad everyone should be equal rights we need reproductive rights but the more important question is how are you going to do that? Because at the end of the day, yes, the Democrats or the Republicans can win, but at the end of the day, you're not representing the Democrats. You're representing your entire district. Yes. So you have to make sure we jehde vi tusi laws bana rahe ho o kisi da hak na khave even though they didn't vote for you. Does that make sense? So awaja person nu tonu vote karna chahida that's respectful for everybody. And jehde cheez de vich oh keh rahe ne vi oh solution oriented hove because anybody could say that this is a problem but nobody finds a solution for it well we came out of one problem and we don't want to go into another problem especially since Virginia is the last democratic southern state after Virginia if for example if our state senate or our state delegates are red
and they say that abortion rights are wrong, then people who are traveling from Tennessee, from Texas, from Oklahoma, they have to drive another 470 miles to the state of Maryland. Yeah. That's what's more important. Well, being a man, father of a daughter, state की decision लेने हैं, but being a father, मेरी decision ਤੇ ਹੀ ਹੈ कि abortion right ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ female ਦੇ ਕੋਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, because she is the right person, ਉਹਦੀ life ਹੈ, ਉਹਦਾ her body, so. And it's definitely a gendered issue. For example, if all the government was concerned about the birth rates, for on top of birth control and abortion, vasectomies that men do would be illegal too. But for some reason, ਜਿਹੜੇ ਵੀ female procedures ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ illegal ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, but ਜਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ men control ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, like vasectomies, reversible vasectomies, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ surgery ਜਾ ਕੇ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੱਚਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ topic ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. So it's definitely a gendered issue. Why topic issue the issue ਲੇਕਿਨ ਟਾਈਮ ਘੱਟ ਹੈ. Yeah. ਹੁਣ ਸਾਦਗੀ ਜੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਛੁੱਟੀ ਲਵਾਂਗੇ. Thank you so much for teaching us. I want you to teach to the young generation and AP history and whatever you're doing. ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੰਜਾਬੀ ਸਪੀਕਰ ਘੱਟ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਣ. ਇਹ ਰੀਜ਼ਨ ਸੀ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਾਈ ਟੀਵੀ ਤੇ, ਕਿ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਐਜ਼ ਏ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਐਜ਼ ਏ ਮੀਡੀਆ, ਬਿਲੋਂਗਸ ਟੂ ਮੀਡੀਆ ਫੈਮਿਲੀ ਮਾਈ ਟੀਵੀ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਆਡੀਅנס ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਪੀਕਰ ਨੇ, ਹਿੰਦੀ ਸਪੀਕਰ ਨੇ, ਉਰਦੂ ਸਪੀਕਰ ਨੇ. ਸੋ ਅੱਜ ਸਾਦਗੀ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ. ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਅਗਲੇ ਸਟੈਪ 'ਚ. ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹ 16 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਅਗਲੇ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਪੜਾਅ 'ਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ. ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਾਦਗੀ, ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ. ਵੀ ਰੀਅਲੀ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ.